Bonswar madam, misie, ou pe swiv nou zournal an kreol morisien, anou get bann tit. Local Government Service Commission finn emet azordi bann lanons pou ranplir bann post vakan dan bann minisipalite, konsey distrik. Deputy Prime Minister, ki finn komant lor sa bann rekritman la, finn invit bann seki finn lisansie pou fer enn nouvel aplikasion. Apre lakitman Bernard Maigrot dan lakour dapel, direkter de pourswit piblik dispoz enn dele 21 zour pou konteste sa desizion la, selon Met Satyajit Boolell, Senior Counsel ek ansien DPP. Minister DTIC finn devwal so nouvo program nimerik, obzektif relans sekter ek sinplifie lavi de bann sitwayin gras a la dijitalizasion. Pou ena biento bann nouvo regleman antouran bann komers anlign, sa pou permet limit bann arnak anlign. Deor, ladministrasion amerikenn finn sispann tretman bann viza pou bann etidian etranze ziska nouvel ord. Mersi pou ou fidelite. Fas a lapres gramatin dan Port Louis, Deputy Prime Minister finn komant le rekritman de bann anplwaye dan bann kolektivite lokal. Paul Bérenger finn kalifie sa lexersis la kouma ilegal, inzis ek politik. Li finn deklare ki apartir de sa merkredi 28 me, Local Government Service Commission pou emet bann anons pou rekritman 2245 post, bann seki finn lisansie, zot pou kapav postile. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Sete enn desizion Konsey de Minis, kreasion enn sou-komite lor rekritman bann travayer dan bann kolektivite lokal avan eleksion zeneral. So bann manm finn zwenn Premie Minis yer pou inform li lor travay ki finn akonpli. Antoure bann manm sa sou-komite la, Deputy Prime Minister Paul Bérenger inn zwenn lapres. Sa rekritman la ti totalman ilegal. Nou pe donk koriz enn akt ilegal, me osi inzis vizavi de bann travayer. Evidaman ki li ti enn rekritman politik. Le but, li kler, le but de donn bann pouvwar ilegal a enn sel dimoun, sete pou ki ena enn rekritman politik. Dimoun ki ti merite pa finn gagne. Local Government Service Commission finn emet apartir zordi bann anons pou ranpli bann post vakan. Pena okenn vanzans politik. LGSC pou rekrit mintnan 2245 travayer, scavengers, travayer manuel, et cetera. E answit pou nome dan la legalite e dan la transparans par Local Government Service Commission lor baz merit. Mem sa 1463 dimoun ki ti rekrite ilegalman, zot pou gagn drwa postile, zot pou gagn drwa soumet enn aplikasion. Lor 2245 vacancies, 782 pou vinn ranplas bann post deklare vakan ek 1463 konsern bann post ki ti okipe par bann travayer lisansie. Direkter de bann pourswit piblik ena enn dele 21 zour pou desid lamars a swiv, swivan lakitman Bernard Maigrot, ki ti akize meurt Vanessa Lagesse, e pou ansien DPP, Senior Counsel Met Satyajit Boolell, ki nou finn solisite. Lakitman Bernard Maigrot, li enn rezilta de bann erer zidisier ki finn komet pandan prose dan bann asiz. Li finn dir ki sa se a lapolis pou swiv so lanket dan bi fer lalimier lor meurt Vanessa Lagesse. Bann detay avek Kavin Tapissa. Apre akitman Bernard Maigrot an kour dapel, direkter pourswit piblik dispoz d'enn dele de 21 zour pou konteste desizion la, dapre Met Satyajit Boolell, Senior Counsel ek ansien DPP. Le DPP a 21 jours pour prendre une décision. C'est à lui d'étudier son dossier et de voir si la cour d'appel inn al tro vit an bezogn pou zot kas le verdict de ziri. Met Satyajit Boolell davi ki retar kimile dan sa kes la, li di a admisibilite bann prev siantifik dan lakour a Moris. Dan le ka de Bernard Maigrot, li finn ena enn istwar ase inik, parski se par laswit kan finn ena emerzans e lizaz frekan de bann prev baze sir l'ADN, ki Moris finn resi, atraver enn akor avek Lafrans, finn resi gagn laposibilite d'avoir akse a bann prev siantifik baze lor l'ADN. E se enn tipe, la, sa rekour siantifik la, ki finn kontribie a boukou de retar dan lafer de Bernard Maigrot. Dan so ruling an kour dapel, bann ziz finn estime ki ziri pa finn brife korekteman lor plizier eleman krisio de lanket, kouma ADN ki ti preleve ou ankor alibi Bernard Maigrot, enn konklizion ki remet an kestion pertinans enn ziri an kour dasiz a Moris. Sa demann enn refleksion aprofondi parski ena de soz. Enn, dan le kontex de Moris, eski vreman nou ena enn ziri ki inparsial? Deziem, nou pa finn ena avek ase de frekans bann prose an asiz, kot nou gagn bann ziri. Trwaziem, de pli an pli, bann ka pe vinn konplike, ek sirtou bann eleman siantifik, e tro souvan, bann ziri perdi. Zot perdi dan sa mas dinformasion siantifik la, e kot ena enn instriksion inadekwa, se vre ke nou gagn bann erer zidisier. Bernard Maigrot, donk, finn akite e so santans finn komie. Donk, le meurtrier de Vanessa Lagesse, semble-t-il, court toujours. Maintenant, eski lanket polisier bizin reouver, selon ou? Kan ena enn kondanasion ki kase, on a cassé ça sur des bases qu'il y a eu une erreur judiciaire, ce sera à la police de voir si pa zot anvi fer enn kontiniasion de lanket. Si ena bann prev, bann nouvel prev ki emerze, e pou bizin refer sa a la Commission des droits humains e kapav reouver le prose. Finn ena premie priz parol Pravind Jugnauth depi ladefet Lalians Lepep dan bann eleksion novam dernie. Ansien Premie Minis finn axe so diskour lor lakor ant Moris ek Rwayom Ini konsernan souverennte Chagos. Pravind Jugnauth finn enimer bann diferans fondamantal ant lakor ki li ti negosie ek lakor ki finn signe par gouvernman an plas. Yassine Den Mahmoud. Enn bann pwin lor lekel Pravind Jugnauth inn atard li, sete lasouverennte lor Chagos. Tou seki trouv andeor Diego Garcia, ki li lor sa bann later la, ki li lor lamer, li ti or de kestion ki nou bizin al dimann Angle, e li ti or de kestion ki Angle kapav pran desizion final. Li'nn osi donn bann detay lor kifer akor ki ti negosie an oktob ti an dolar. Be Moris, laplipar de nou bann tranzaksion finansier avek letranze, nou fer an dolar. Me Pravind Jugnauth pa ti reseptif a rann lide lakor ki li ti diskite piblik. Par ayer, ansien Premie Minis inn osi remersie tou bann lekip ki ti travay lor sa dosie la. E swit a bann propo lider MSM Pravind Jugnauth, nou finn rekeyir reaksion Attorney General Gavin Glover. Soyons clairs, le traité signé jeudi dernier garantit la souveraineté mauricienne sur l'ensemble des Chagos. Et ça, c'est à l'article 1 du traité. Ainsi que le droit de retour des Chagossiens sur les îles de l'archipel, à l'exception de Diego Garcia. Et ça, c'est à l'article 6 du traité. En tant qu'État souverain, Maurice a la liberté de contracter des engagements internationaux dans le respect du droit international, premièrement, et aussi en conformité avec ses objectifs. C'est dans ce cadre que Maurice a choisi de s'engager à ce que tout développement aux Chagos, tiennent compte des impératifs de sécurité liés à la base militaire anglo-américaine à Diego Garcia. Toute suggestion selon laquelle le droit de retour serait menacé ou que la souveraineté serait incomplète ne peut relever que d'une interprétation imprégnée de mauvaise foi. Il est incontestable et incontesté que ce traité signé a au contraire levé toute l'ambiguïté du political statement d'octobre 2024 qui évoquait, lui, un transfert des droits souverains sur Diego Garcia pour une durée de 99 ans. D'ailleurs, le Premier ministre et le vice-Premier ministre ont déjà fixé une première rencontre pour demain après-midi pour discuter du programme de réinstallation et des premiers voyages vers les Chagos prévus pour la fin de cette année. Nou koz sekter bann TIC, akot minister TIC finn devwal so bann nouvel program, so nouvo program nimerik. Lobzektif sirtou se relans sekter ek sinplifie lavi de bann sitwayin gras a dijitalizasion dan plizier servis piblik. Andrew Ramgoolam. Koumansman sa semenn la, Minister Teknolozi Linformasion ek Kominikasion, ki nou apel TIC pou fer kourt, finn devwal so plan stratezik. Dokiman la, ki tradwir par Blueprint pou Moris, enn pon ek lefitir, prevwar enn seri mezir pou fer sekter TIC reviv. Parmi, dijitalizasion plizier minister kouma Sekirite Sosial ek Lasante. Me konkretman, kouma sa pou konsern bann sitwayin? Pou dekode ek fer sinp, pou met bann dosie lor computer pou zot pa perdi, pou ki, par exanp, ou latet mwin fer mal kan ou al lopital. Nou ena enn konsep ki nou apel Tell us only once. Right? Savedir, donn nou zot informasion enn sel fwa, nou, nou pou kapav ed zot. Aplikasion mem pou bann sez roulant, aplikasion pou bann benefits, sa nou pe met sa an lign. E pou e-health, nou pe met an inplimantasion enn servis kot tou bann data, bann records, bann done de bann pasian, zot santralize, ki vedir ki ou al lopital Le Nord, ki ou al lopital Flacq, right, bann dosie la pou kapav bouze elektronikman. Me kanmem, parmi bann vie dimoun, ena ki konfonn tablet ek letazer, ki pa metriz linformatik. Kouma zot pou fer pou servi internet? So, lakonsepsion di servis, so interfas, program la, fason inn ekrir, kan nou get sa lekran la, li paret difisil pou itilize. Nou pe retravay pou li vinn pli pre avek, nou apel sa le human cognitive process. Ki savedir sa? Savedir ki fason ki enn imin panse, sa konsepsion la, li bien aligne avek sa. Savedir, kan ou lor sa lekran la, ou panse ki se kwa le next step, e lozikman, otomatikman, dan enn fason intwitiv, li fini vinn ver ou. Alor, li rann li fasil pou itilize, tou kom YouTube, tou kom Google. Ena dimoun pe egalman gagn traka zot bann informasion personel ek ena finn emet bann kritik lor Facebook notaman. Nou ena le Data Protection Act ki donn bann pouvwar a bann dimoun pou lekel bann done finn stoke, right? Ena bann direktiv tre inportan ladan, right? Par exanp, enn dimoun, li gagn drwa al kone ki done finn stoke pou bann la. Li gagn drwa asire ki sa done la, li updated touletan, right? E li kapav osi, dizon, enn antrepriz ki pe zer so bann done, lantrepriz la ena bann obligasion legal pou kapav protez sa bann done la. Se pa premie fwa ki nou tann koz dijitalizasion. Kifer minis panse ki li pou reisi la kot lezot finn eswe? Nou finn koz avek lapopilasion an zeneral, nou ti fer enn chatbot ki permet boukou bann dimoun donn nou zot bann reprezantasion de ki zot ti anvi trouve dan le blueprint. Nou koumanse koumsa, e le blueprint, li human-centered. Fason ki nou finn konsevwar sa, li tourn otour imin. Li tourn otour de nou lavi de toulezour. Ena le konsep ki nou apel le whole of life. Setadir, depi ki enn dimoun ne ziska lafin, ki bann etap li traverse dan so lavi, nou travay lor sak enn etap. Esperon ki sa fwa la, dijitalizasion bann dosie dimwin pa res kwinse dan latwal bann konplikasion. Dan tit, nou ti pe dir li, pou ena bann nouvo lalwa ki pou biento an viger pou ki regilariz bann komers an lign. Kabine ministeryel finn deza diskit sa mezir minister komers ek proteksion de bann konsomater pe inpoz. Donk, pou ena bann lamann e mem bann lapenn prizon, e sak komers ki oper an lign pou bizin ena enn lisans loperasion pou ki met enn frin tousala a bann arnak an lign. Nou get bann detay avek Somera Akbarali. Dan nou bann magazin zordi zour, nou trouv port-marto, linz, vandez, me osi bann ring light. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, mo amenn enn extra zoli rob pou zot. Enn nouvo lespwar pou Madiha, enn zerant dan enn magazin dan Curepipe. Li pa ti imazine ki li pou kapav demarke atraver bann rezo sosio avek preske 70 000 followers ek plis ki 450 000 likes. Azordi, gras a so bann live, li atir de santenn de klian toulezour. Apre Covid, li ti pe vinn difisil pou bann klian vinn magazin. Ek nou, nou ti pe ouver magazin, nou pa ti pe travay. Li ti bien difisil. Me online inn donn nou enn platform pou reach nou bann clients. Me komers an lign, li pa vinn san danze, mem pou bann aster ek osi pou komersan. Pli gran difikilte ki nou gagne, se cyberbullying avek arnaker. Arnaker dan ki fason? Se ke zot avoy nou bann fos screenshot de peyman. Kot nou bizin fer bien atansion ek nou bizin verifie enn par enn. Mo'nn deza pas ladan ek, bon, mo'nn perdi. Afin regilariz bann komers ki prezan lor diferan platform dizital, Minister Komers finn elabor bann nouvo norm. Sak komers ki oper an lign biento pou bizin fer anrezistreman opre de bann otorite. Premierman, le biznes bizin enn lisans. E tou so detay pou bizin lor paz la. Le nom, le BRN number, VAT number, si ena VAT, le nimero telefonn, ki an ka ena enn problem, bizin kominik ar li. O nivo nou minister, nou finn gagn pa mal de konplint, ke swa pou bann konsomater e osi pou bann dimoun ki pe fer biznes. E ki bann konsomater zot panse? Mwa, sa bann zafer online, parski kiksoz online la, non. Mo pena konfians. Parski tro boukou arnaker ena. Li bizin enn lalwa ki li enn win-win situation pou le de. Donk, klian osi, e osi bann business person osi. Parski lalwa la, li pa kas latet enn kote, ke kouma dir, ou trouve ki lala, sipa klian ena pli boukou privilez ki bann business person. Se bon si aplik bann lalwa, parski parfwa ena tro boukou bann dimoun, zot arnak bann dimoun. Enn fwa bann regleman pou an viger, bann kontrevenan pou bizin pey enn lamann ou pou bizin fer prizon. Nouvel deor aster la, ladministrasion amerikenn finn sispann tretman bann viza pou bann etidian etranze ziska nouvel ord. Se enn not intern ki finn anvwaye a bann lanbasad ek zot bann konsila, sirtou amerikin yer. Sa finn demare yer. Nou get bann detay avek Cynthia Moutou. Bann lanbasad ek konsila amerikin inn gagn enn dokiman intern depi Sekreter Deta amerikin Marco Rubio ki donn zot lord pa azout bann nouvo randevou pou bann viza etidian ou pou bann program esanz an atandan bann nouvo direktiv. Sa desizion la finn pran parski ladministrasion Donald Trump oule pas o krib bann rezo sosio bann etidian konserne avan valid zot demann viza. Pou bann etidian etranze ki zot demars pou al dan Lamerik deza ankour, zot bizin montre pat blans. Depi retour Donald Trump a la Maison Blanche, sitiasion bann etidian etranze li preker, ant bann sipresion santenn de viza, menas arestasion e expilsion bann etidian an sitiasion regilier. Nou retourn dan Moris, nou koz letan. Ase for antisiklonn o sid, bann Maskarenn, pe mintenir bann alize modere lor nou rezion ek pe elwagne gradielman ver lwes. Pou ena bann niaz ki pe inflians letan lokal. Previzion aster la, pou ena niaz aswar ek diran lanwit avek enn tigit lapli. Tanperatir minimal varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 23 degre lor lakot. Mi kouver an zeneral demin avek bann lapli okazionel lor bann terin elve. Tanperatir maksimal pou pou varye ant 23 ek 25 degre lor plato ek ant 27 ek 29 degre dan lakot. Divan les sid-es, anviron 25 kilomet par er avek bann rafal lord 50 kilomet par er dan sertin landrwa. Lamer pou for delar bann resif avek bann laoul sid-wes lord 3 met. Bann sorti dan otmer e osi dan bann lagon lwes ek sid dekonseye. Mare pou ot demin, 1h39 ek 15h32, li pou ba 20h23 ek 8h40. Ou pou trouv soley leve demin 6h37. Nou zournal fini isi, madam, misie, tou lekip realizasion ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Mersi pou latansion. Orevwar.